At a èssere Daniela Noli de Forza Italia, zai candidada a sas polìticas de su bator de martu duamiza e decheoto, sa candidada de su centru-destra pro sas eletziones supletivas de su collègiu uninominale de sa Càmera de sos Deputados de Casteddu chi pertocat oto comunes. Su nùmene est arribadu cando mancaban pacas oras a sa tancada de sas listas e si depiat depositare in sa Corte de Apellu de Casteddu. S'àteru candidadu connotu pro como est Andrea Frailis pro su centru-sinistra. Mancat su candidadu de sos Cinque Stelle. Su sègiu in sas polìticas fit tocadu a su velista Andrea Mura, chi aiat bintu contra Ugo Cappellacci e chi an custrintu a si dimìtere ca l'an acusadu de assenteismu. Pro cussu, duncas, su binti de jannàriu s'at a dèpere andare a botare, ma de sos Chimbe Stelle galu non s'ischit nudda, no an galu bocadu a pizu su nùmene E puru su tempus l'an àpiu ca sa data de sas eletziones s'ischit dae meda. Una dificultade in intro de su movimentu in Sardigna chi rechedet un'interventu de sos dirigentes natzionales de su Partidu de Roma pro detzìdere chie at a èssere su candidadu de sos Cinque Stelle in su collègiu uninominale de Casteddu. An a èssere sas indàgines de s'iscuadra mòbile de sa Questura de Nùgoro a fàghere craresa in sos fatos capitados a sa deputada de su Movimentu Cinque Stelle Mara La Pia, capitados sàpadu in Nùgoro in su supermercadu de sa Lidl. Sa parlamentare fit in sa cassa cando at picadu paràgulas chin unu cliente chi a cantu paret l'at picada a boches, criticande peri s'apartenèntzia polìtica sua e essios a fora in su parchègiu l'at iscuta. Sucursa dae su chentedecheoto e dae sos agentes de sas volantes suprios a su parchègiu, a sa deputada La Pia che l'an juta a su pronto soccorso de s'ispidale de Nùgoro ube, a cantu paret, at nau issa, sos dutores l'an dau trinta dies de curas pro una costa fraturada e carchi ferta. A sos fatos capitaos in su supermercato at assìstiu una fèmina, zai porrogada dae s'iscuadra mòbile chi, però, at contau fatos diversos E su contu est zirande in sos social network che a WhatsApp. Sos agentes sun identificande s'òmine chi at brigau chin La Pia e chi fit in su supermercau paris a sa mama, una fèmina antziana. Àteras informatziones de profetu sos inquirentes las an a bocare a pizu dae sas màzines de sas telecàmeras de sorvegliàntzia pro cumprèndere bene su chi est capitau. A pustis an a imbiare sa documentatzione a sa Procura de sa Repùblica de Nùgoro Pro sos provedimentos de leze a sa deputada La Pia l'est arribbada sa solidariedade de sos cumpanzos de partiu e peri de sos rivales polìticos. Est Paolo Maninchedda, segretàriu de su Partiu de sos Sardos, su 'e chimbe candidados a sa presidèntzia de sa Sardigna, a lu detzìdere sas primàrias natzionales de su PDS, a sas cales ant picadu parte decheotomizaseschentos e chimbe tzitadinos. Sos candidados fin chimbe e chie partetzipabat depiat risponder peri a una dimanda chi ateniat a sa Sardigna Natzione. Su novantasete virgola oto pro chentu de sos votantes at rispostu chi sa Sardigna est una natzione, est a narrer una comunidade, chi at diritos e interessos pròpios e chi pro cussu at bisonzu de prus podere pro los interpretare, difèndere e afirmare. Maninchedda, fundadore de su movimentu polìticu, at picadu bindichimizaebattoschentoschimbantaduos votos e at a currer contra a Christian Solinas, senadore e segretàriu sardista, candidadu pro su centru-destra, contra a Massimo Zedda, sìndicu de Casteddu, candidadu de su centru-sinistra, Andrea Murgia, candidadu pro Autodeterminatzione, e Francesco Desogus, chi at bintu sas regionàrias de su Movimentu Cinque Stelle. Mancat su 'e ses candidados, su 'e sa coalitzione de Sardi Liberi, chi biet paris Unidos, Progres e sos sardistas chi non sun de acordu chin s'alleàntzia chin sa Lega. In s'ìnteri galu non s'ischit sa die pretzisa de sas votassiones pro elèghere su candidadu a presidente, si faveddat de su bintibator de frevàriu. An a èssere sas indàgines e sos esames de su dutore legale a nàrrere de cando sun sos ossos chi sos carabineris de s'istatzione de Orosei e de sas iscuadriglias carabineris de Iloga e Monte Pitzinnu an acatadu in su sartu de sa bidda. Su mortu diat dèpere èssere un'òmine e sos ossos, paris a sa beste oramai totu istratzulada, los an acatados a pustis de una sinzalassione in unu terrinu a pagu tretu dae su riu Minda, chin s'azudu de su Nùcleu Investigativu Provinciale Carabineris de Nùgoro. Sas indàgines coordinadas dae sa Procura de sa Repùblica de Nùgoro como depen istabilire de chie sun sos ossos e de ite est mortu s'òmine. Unu sero dedicadu a sa mùsica beat, pro iscopèrrere un'àteru talentu de su mastru Tonino Puddu, connotu su prus pro èssere intèrprete de sa mùsica traditzionale sarda e chi imbetzes at praticadu totu sos gèneres musicales dae sa mùsica beat a sa mùsica sacra. S'ispetàculu, promòviu dae su Sòtziu Culturale Tonino Puddu, l'ant fatu chenàpura sera in su Teatru Santu Zosepe in Nùgoro e a palcu sunt artziados sos grupos Frammenti anni sessanta e sa formatzione H2SO4 ue su mastru Puddu fit tastierista. Su cuncertu fit in s'àmbitu de sos apuntamentos promòvios dae su sòtziu, naschidu in su duamiza e noe gràssias a sos familiares e a sos amicos de Tonino Puddu, pro ammentare sos dech'annos de sa morte sua chin totu su chi at fatu in sa vida sua. Su cuncertu, presentadu dae Marina Moncelsi, at fatu torrare in palas de chimbant'annos sos ispetadores, cando in Nùgoro puru si sonabat sa mùsica beat e tando pròpriu sun naschias unu pore de formatziones musicales, cumplessinos e grupos chi, a cantu paret, s'ammentan galu oje. Sos dipendentes de s'Aias sichin sa protesta suta su Cussizu regionale, cumintzada dae una chida, sun pedinde su pagamentu de chimbe istipèndios arretrados e a sa Regione de versare su dinare chi li depet a s'assòtziu, 8,3 miliones de euro, gai comente istabilidu dae una sentèntzia de sa Corte de Apellu de Casteddu setzione de Tàtari. Custu manzanu belle chentu pessones an dasiadu su tràficu in s'ìnteri de un'addòbiu convocadu dae sa prefeta Romilda Tafuri chin sas partes interessadas, assessoradu a sa Sanidade, Azienda pro sa tutela de sa salude, Assòtziu italianu ispàsticos, sos sindacados, UGL, Fials, ISA, Confintesa, CSS e su Comitadu de sos traballadores. Pro sos sindacados su pagamentu de sos 8,3 miliones de euro de dèpidu de sa Regione diat permìtere a s'Aias de pacare sos istipèndios arretrados e de torrare a pessare a su rinnovu de sa conventzione chin sa Regione chi s'ìnteri at fatu naschire una sotziedade partetzipada, Sardomus, pro picare su postu de s'Aias dae prima die de jannàriu de su duamiza e dechenobe. A Don Graziano Muntoni, chin una fusilada, arbeschende a su bintibator de Nadale de su millenovichentosnovantotto e fit andende a missa, a narrer missa. A oje non s'ischit chie est su mortore e oramai su fascìculu est istadu archiviadu. Abarrat però una ferta mala a sanare in sa comunidade eclesiale nugoresa e sarda, pro un'omicìdiu chi a tempos de tando aiat iscunnortadu sa Sardigna intrega, ca fit mortu unu pride semper a costazu de sa zente e de sa comunidade sua. Pro ammentare a Don Muntoni, oje in su Liceo de sas Iscièntzias Umanas Bustianu Satta de Nùgoro ant promòviu una die de meledu. In sa sala cunferèntzias ant ammaniadu un'addòbiu pròpiu pro faeddare de Don Muntoni e pro faeddare de tres paràgulas, perdonu, zustìssia e pache, paràgulas chi ammentan su messàgiu de Giovanni Paolo Sicundu nadas in s'ocasione de sa Die de sa Pache, prima die de jannàriu de su duamiza e duos, Non b'at pache chentza zustìssia e non b'at zustìssia chentza perdonu. Pro ammentare a Don Muntoni bi fin sa sorre Caterina chi at perdonadu sos mortores de su frade, su pìscamu de Nùgoro, Mussennor Marcia, su diretore de s'Ortobene, Michele Tatti e su penalista Basilio Brodu. Carla Marchetti, dirigente de su liceo, at coordinadu sos traballos. Su liceo at detzisu de dedicare a Don Muntoni su Giardinu de sa Pache, chi s'acatat in intro de s'istituto, ube dae su duamiza e deche b'est pròpiu una targa pro ammentare su sacrifìssiu de Don Muntoni. Sunu bàtoro sos candidados a sas eletziones supletivas de su Collègiu uninominale de sa Càmera de sos Deputados de Casteddu. Eris a sas oto de sero iscadiat sa presentatzione de sas candidaduras in sa Cancelleria de sa Corte de Apellu. A pustis de su giornalista Andrea Frailis, candidadu pro su centrusinista, eris si sun annantos Daniela Noli, psicoterapeuta pro su centrudestra, Enrico Balletto, allenadore de pallavolo pro Casa Pound, Luca Caschili, inzenieri pro su Movimentu Cinque Stelle. Totu sos candidados pro unu turnu eletorale chi depet desinnare chie at a dèpere intrare a su postu de Andrea Mura, su velista eletu chin su Movimentu Cinque Stelle, custrintu a si dimìtere ca l'an acusadu de assenteismu e che l'an bocadu dae su Movimentu Cinque Stelle. Sa votassione s'at a fàghere su binti de jannàriu e an a botare duchentamiza eletores. At a èssere una prova generale pro cumprèndere comente an a andare sas eletziones regionales chi s'an a fàghere. su bintibator de frevàriu. Pro cussu puru sas fortzas polìticas ant detzisu de pònnere a banda sas cuntierras pro s'issèperu de sos candidados e de punnare a una bìnchida chi diat poder serbire pro sas regionales puru, chi no an a esser fàtziles, cunsiderande chi pro como sunu ses sos candidados a sa presidèntzia. At fatu unu biazu longu, cumintzadu in sa crèsia de su Naschimentu de Betlemme pro arribare a Nùgoro e intrare a sas domos de sos nugoresos e a sos locos ube si patit che a sos ispidales e a sas càrceres. Semus faeddende de sa Luche de sa Pache chi, gràssias a su movimentu de sos mannos iscaut catòlicos italianos, custu bortaedie est arribada a sa sala consiliare de su Comune de Nùgoro. Una traditzione cumintzada dae sos iscaut austrìacos chi pican sa luche dae una frama perenne chi abarrat alluta gràssias a s'ozu donadu dae totu sas natziones cristianas. L'at acollia su sìndicu Andrea Soddu, su pìscamu de Nùgoro Mussennor Marcia, sas assessoras Eleonora Angheleddu e Rachele Piras e sos tzitadinos chi ant chèrfiu partetzipare a custu mamentu importante chi ammentat sos traballos pro sa pache ligados a s'arribu de Zesus in terra. Lilli Mustaro, a nùmene de su Movimentu Scout, at chèrfiu ammentare su significadu de custa manifestatzione simbòlica e pro ite an isseperadu su Comune. In passadu, sa luche de sa pache l'aian acollia in s'ispidale Santu Frantziscu, in su sanatòriu e in sa domo amparada in carrera Trieste. Sos finantzieris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro e de sa Tenèntzia de Arbatax, in s'àmbitu de s'atividade contra a s'evasione fiscale, ant fatu unas cantas verìficas a entes no profit pro aberguare si aiant sos recuisios prevìdios pro picare sas agevolatziones fiscales. Sos finantzieris ozastrinos ant aberguadu s'atividade de unu sòtziu isportivu chin sede in Tortolì, resurtadu evasore a su fiscu pro duchentamiza euro e no at versadu trintamiza euros de IVA. De sos controllos est issia a campu chi suta sa beste de sòtziu isportivu diletantìsticu, duncas chentza iscopu de lucru, si cubabat un'impresa cummerciale mera e sìnchera chi ammaniabat pro sos iscritos cursos de ballu de cada zenia. Gràssias a un'indàgine contàbile funguda, sos finantzieris an assentadu totu sos balanzos dae su duamiza e batòrdighi a su duamiza e decheoto, cassande s'atividade cummerciale de su sòtziu chi garantiat profitos petzi a s'amministradore ùnicu. Sa Commissione Guvernu de su Territòriu de su Cussizu Regionale, presidia dae Antonio Solinas, at aprovadu, chentza sos votos de s'opositzione, su Pianu Regionale de sa Protetzione Civile pro s'arriscu idràulicu, idrogeològicu e mèteo. Prima 'e su votu, s'assessora a s'Ambiente Donatella Spano at fatu una relata ue at sutalineadu chi su 'e sa Sardigna est su primu pianu adotadu in Itàlia e su Dipartimentu Natzionale de sa Protetzione Civile l'at a picare a testu base pro ammaniare sas lìnias ghia destinadas a sas regiones. Est unu documentu de pianificatzione, at sichiu s'assessora, chi definit sas responsabilidades istitutzionales cunforma a su livellu de sos acadessimentos, inditat chin pretzisione su chi depet fagher cada unu e sestat unu cuadru cumpletu de sas àreas de criticidade codificande unu sistema de atzione cumpartiu. In su discursu suo s'assessora Spano at torradu gràssias a sos sìndicos, chi in ocasione de sas emergèntzias ant semper mustradu capatzidade operativa de primore. At ammentadu s'importàntzia de sos pianos comunales chi in custos annos sunt crèschios, a oje de trechentosetantasete comunes, petzi barantasete no ant unu pianu de protetzione civile. Un'ispetàculu chin sos istudentes e pro sos istudentes, pro lis fagher connoscher sa figura de s'iscritore nugoresu Romano Ruiu e pro contare chin sas paràgulas de s'òpera teatrale in duos atos Su Connotu una pàgina ismenticada de s'istòria nugoresa e sarda chi non s'acatat in sos programmas ministeriales e chi est istada posta a un'ala o ismenticada pro tempus meda. Omaggio a Romano Ruiu. At fatu tapa in s'auditorium de s'Istitutu Superiore Ciusa de Nùgoro sa manifestatzione promòvia dae sos familiares, dae sa cumpannia Figli d'Arte Medas, dae s'assòtziu Paschedda Zau, chin su patrocìniu de su Comune de Nùgoro, pro ammentare custu nugoresu famadu, giòmetra comunale de mestieri, ma intelletuale de primore, capassu a iscriver pàginas chi sun intradas in sa literadura sarda e no in cussa ebbia. Picande s'ispuntu dae su connotu chi ammentat sa rebellia iscopiada in Nùgoro su. bintises de aprile de su milliotichentosessantotto, ghiada dae Paschedda Zau contra a su Comune e a sa leze chi privatizabat sas terras cìvicas chi daban sustentu a su pòpulu, s'atore e regista Gianluca Medas chin sos atores Marco Moledda e Vittoria Marras e unu grupu de istudentes an ammentadu s'istòria chi at cajonadu sa rebellia, sa pèrdida a pacu a pacu de s'autonomia de sos sardos, fintzas a sa fusione perfeta, chin unas cantas lezes fatas pro impoverire sos sardos, custrintos a èssere teracos de sa monarchia sabauda. Sa Regione at detzisu de prorogare de ses meses sa conventzione chin s'Aias, chi traballat pro garantire assistèntzia a tremiza e otichentos pessones diversamente àbiles. Sa pròroga l'ant detzisa eris in s'ìnteri de un'adòbiu convocadu dae sa prefeta de Casteddu Romilda Tafuri chin su diretore generale de s'ATS Fulvio Moirano, s'assessore a sa Sanidade Luigi Arru, su presidente e su diretore de Aias Vittorio e Paolo Randazzo, sos sindacados e su comitadu de sos traballadores. Cunforma a s'acordu, s'Aias est autorizadu a sighire a dare prestatziones pro sas cales est acreditadu fintzas a su trinta de làmpadas de su duamiza e dechenobe. Duncas at a bàlere pro àteros ses meses sa conventzione chi l'aian revocadu e in prus s'at a fàghere una verìfica su trintunu de martu pro aberguare sa presèntzia de totu sos recuisios in mèritu a su pagamentu de sos istipèndios a sos traballadores chi sunt protestende dae una chida suta su Cussizu regionale. Sa Regione s'est impinnada a versare intro duas chidas a Aias duos vìrgola ses milliones de euro, gai comente previdit su decretu ingiuntivu chi pertocat s'ex USL de S'Alighera. In prus, s'ATS at a versare unu vìrgola oto milliones de euro chi s'Aias depet destinare a su pagamentu de sos istipèndios e de sos contributos arretrados. Sos atletas de sa Fight Nuoro Academy sunt sighende a bìnchere in Itàlia, cunfirmende sa balentia manna de s'iscola nugoresa de Brazilian Jiu Jitsu, chi est intrada oramai in totu sas cumpetitziones natzionales e internatzionales. In su mese 'e Nadale sos atletas nugoresos ant picadu parte a duas garas internatzionales, sa Milano Challenge su duos de Nadale e sa Roma Challenge sàpadu coladu. In ambas duas sos frades Alessio e Fabrizio Salis ant bintu sa medàllia de oro, Alessio in sa categoria de chimbantaduos chilos e mesu, Fabrizio in sa categoria de trintunu chilos e mesu in colore de arantzu. In Milano e in Roma siat Alessio che Fabrizio ant bintu sos duos addòbios pro andare in finale, binchende chin totu sos rivales. Pro sa Fight Nuoro Academy como cumintzat una porfia noba, sa preparatzione chin su tècnicu Luca Mattu pro picare parte a su Pan Kids de Long Beach in California su dechesete de frevàriu. Una gara cunsiderada su campionadu mondiale giovanile de Brazilian Jiu Jitsu. Nùgoro puru est intrende in su tempus de sa mobilidade elètrica, su benidore pro tzitades chi cheren èssere in lìnia chin sas diretivas supra su rispetu de s'ambiente. Custu manzanu in carrera de Fenu an inauguradu sa prima colonnina pro su rifornimentu elètricu de sas màchinas. A pònnere s'impiantu sa sotziedade Nissan Italia de sa concessionària Mereu Auto de Nùgoro in collaboratzione chin su Comune. A s'inauguratzione fin presentes su sìndicu Andrea Soddu, su presidente de su Cussizu Comunale Fabrizio Beccu, sos concessionàrios Salvatore e Paola Mereu. A costazu de sa colonnina bi sun duos postègios birdes pro permìtere su rifornimentu de sas màchinas elètricas. Su pianu varadu dae s'amministratzione comunale previdit àteras chimbantotto colonninas elètricas. In prus, chin s'ordinàntzia chi disciplinat su tràficu, su Comune at varadu unas cantas mesuras pro sustènnere sas formas diferentes de mobilidade, che a su parchègiu gratùitu in sas istrìscias blu pro sos mezos elètricos e ìbridos. Sunu petzi setantunu sos panifìtzios de sa provìntzia de Nùgoro chi podent bantare su marcu Pane Friscu, chi tutelat produtores e cossumidores a manera de ischire chin craresa ite acatan in sos parastazos de sos supermercados. Est istada una batalla longa de sos panificadores chi at fatu aprovare in Cussizu regionale una leze cuadru chi intre totu sos àteros provedimentos at istituidu su marcu de su pane friscu chi sas aziendas interessadas podent pedire a su SUAPE regionale. Oje, pro festare custu resurtadu, su sòtziu panificadores. Panificadores Sardos, paris a s'azienda nugoresa Fensec, su sòtziu de sos panificadores iscritos a sa Confcommerciu, at fatu sa festa de su pane, dande de badas duos cuintales de pane in pessu essiu dae su furru, e pro cussu a manzanu an postu in prata Mameli una motocarrotzella, pròpiu pro dare su pane. Custu sero imbetzes fit firma in sa prata de sa Crèsia 'e sas Gràssias. Est istada una manera pro dare unu produtu chi est su sìmbulu, unu de sos sìmbulos de sa Sardigna, chi podet bantare una traditzione millenària, ma peri pro cussizare a sos cussumidores de comporare pane friscu imbetzes de sos produtos chi arribban dae s'èstero chi sun surgelados e bèndios pro pane friscu. Novidades in sas eletziones supletivas pro su cullègiu uninominale de sa Càmera de sos Deputados de Casteddu. A su candidadu de su Movimentu Cinque Stelle Luca Caschili che l'ant bocadu dae sa cursa eletorale pro un'irballu formale in sa presentatzione de su sìmbulu de su movimentu. Non l'ant cunsignadu in sa forma pedia dae sa normativa. Su movimentu at fatu unu ricursu de urgèntzia chi depiat presentare intro sas chimbe de oje, chi diat pòdere èssere respintu ca, cunforma a sa normativa in vigèntzia, Sa presentatzione de su sìmbulu de su partiu est parte integrante de sa documentatzione e non si podet presentare in unu segundu mamentu. Sa matèria però est suzeta a interpretatzione e duncas podet dare chi b'apat carchi àtera novidade. Chentza problemas, imbetzes, sas pràticas de sas candidaduras de Andrea Frailis pro su centru-sinistra, de Enrico Balletto pro Casa Pound, de Daniela Noli pro su centru-destra. Pro como duncas sunt tres sos candidados pro su sègiu lassadu lìberu de Andrea Mura, Su velista, eletu chin sos chimbe stelle, custrintu a si dimitere ca l'an acusadu de assenteismu e che l'an bocadu dae su movimentu. Sa Regione mustrat custa borta puru de non cunsiderare in nudda sos bisonzos de sos traballadores e sas cunsichèntzias metzanas de sa tràmuda de sas digas de su Taloro, de su Coghinas e de su Flumendosa a s'Enas. A lu nàrrere sos sindacados de categoria Filctem CGIL, Flaei, Cisl e Uiltec Uil, sutalineande su mudìmine de s'assessore a sos traballos pùblicos Edoardo Balzarini, biende sa protesta de sos traballadores de s'Enel chi custu manzanu fin manifestande in dennantis de Villa Devoto, sa sede istitutzionale de sa Regione. Una protesta fata pro denuntziare sa situatzione chi S'at a bìere dae prima die de jannàriu duamizadechennobe, chin sa tràmuda de sas digas de su Taloro de su Coghinas e de su Flumendosa, chin sos impiantos de produtzione de s'energia elètrica a s'Enas, detzisa dae sa Giunta regionale chentza pedire nudda a nemos. Un'atu unilaterale, denùntzian sos sindacados, chi arriscat de fàcher dannu a su sistema idroelètricu in Sardigna, ponende in perìculu investimentos importantes zai programmados dae s'Enel e rendende precàrios belle chentu postos de traballu diretos e àteros esternos. Chin custa manifestatzione, sutalìnian sos rapresentantes sindacales, cherimus denuntziare custa situatzione grave. Sa Regione e sa magioràntzia chi est guvernande s'an a picare sa responsabilidade de sas cunsichèntzias negativas chi at a àere custa tràmuda pro sa Sardigna. In sa sètia de eris, su Cussizu regionale at aprovadu sa norma chi previdit sa tràmuda de sos traballadores Aras, s'Assòtziu regionale allevadores, a s'Agèntzia Laore, cunforma a cantu previdit sa leze regionale tres de su duamizanoe. Si tancat duncas una vertèntzia longa, isblocada in sas dies coladas chin su parre in favore de su Ministeru de sa Funtzione Pùblica a sa tràmuda de sos traballadores Aras, una sotziedade privada, a su cumpartu pùblicu. Est istadu unu traballu chi at bidu a beru su traballu cumpartiu de Regione, Guvernu, parlamentares sardos pro àere su via lìbera de su Ministeru de s'Agricoltura e de sa Ragioneria de Istadu. Como sos tècnicos de s'Aras an a poder sighire a azudare sas aziendas agrìculas sardas in s'àmbitu de su sistema de sas agentzias regionales. Sos assessores de sos afares regionales, Filipu Spano e de s'Agricoltura, Pierluigi Caria, An sutalineadu chi s'aprovatzione de sa leze chi previdit sa tràmuda de duchentosbintisete traballadores de s'Aras a s'Agentzia Laore est unu resurtadu de primore chi at a permìtere una organizatzione menzus de su servìtziu de assistèntzia a sas aziendas zootècnicas. Sa Guàrdia de Finàntzia de su Cumandu Provinciale de Nùgoro e de sa Tenèntzia de Arbatax at eseguiu unu decretu de secuestru preventivu firmau dae su Tribunale de Lanusè a segus de sa richiesta de sa Procura de sa Repùblica secuestrande che belle seschentamiza euro. Su provedimentu at pertocau una pessone chi traballande comente contàbile in una azienda dae su duamiza e deche a agustu de su duamiza e dechesete Contande supra sa fidùtzia de su mere si ch'at picau benes e dinare pro belle seschentamiza euro chi est su tantu secuestrau. Sas indàgines de sa finàntzia ozastrina sunt cumintzadas un'annu fachet, a pustis de sa denùntzia de su legale rapresentante de s'azienda contra a unu dipendente. Ma andande dae innantis un'anàlisi cumplessa sos finantzieris sunt resessios a cumprèndere comente traballabat su dipendente infidele, An fatu acertamentos in àteras bintuna aziendas e an intesu imprendidores e collegas de traballu de s'indagau. In prus an fatu acertamentos patrimoniales fintzas a su nùcleu familiare chi an permìtiu de aberguare una diferèntzia manna intre sos rèdditos decrarados, s'atividade fata e su patrimòniu de s'indagau. Sos finantzieris dan a ischire chi s'operatzione est in s'àmbitu de un'atividade prus ampra de preventzione e de indàgines dispostas dae su Cumandu Provinciale de Nùgoro a tutela de sa legalidade econòmicu-finantziària pro amparare tzitadinos e imprendidores chi òperan in sa legalidade e pro iscopèrrere patrimònios illìtzitos. Una targa pro ammentare su bonu coro de chie at donadu sos mermos pro permìtere a chie fit in perìculu de vida de sichire a vìvere, pro torrare gràssias peri a sos familiares de sos donadores chi in unu mamentu dolorosu meda an pessadu a chie fit patinde. Custu su significadu de sa targa chi s'assòtziu Trapiantados AITF de Nùgoro Ozastra at postu in s'intrada de s'unidade operativa de rianimatzione de s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro. Est istada una cerimònia cummovente, chin sos dutores de su repartu, sos referentes de su Centru Regionale Trapiantados Elena Zidda e Pietrina Ticca, su primàriu de Cardiologia Gavino Casu, su presidente de s'AITF Luigi Bellu, sos familiares de sos donadores e sas pessones trapiantadas.